Kejaksaan Negeri Denpasar mapagin bos BPR Legian, Titian Wilaras, dugas Selasa 28 September tengah lemeng. Ia pelih ulian kena kasus tindak pidana perbankan. Kasi Intel dan Humas Kejari Denpasar, Putu Eka Suyanta, dugas ngemang keterangan Rabu 29 September nyelasang, Kejari suba mapagin terpidana Titian Wilaras di umahne, kawasan Sanur, Denpasar, ulian suba ping pindo, kaukina lewat surat cuma sing ada teka. Pertama, dugas tanggal 31 Agustus 2021, di surate ento nunden Titian Wilaras apang teka ke Kejari Denpasar, Senin tanggal 6 September 2021. Surate ento sing runguanga. Buin ada surat ane kedua ajak ketiga. Pas ene masih sing teka ulian alasan enu gelem. Uli keluarga Titian Wilaras nyambatang, Kekasi Pidum Kejari Denpasar, Bernard K. Purba, maan kabar yen terpidana Titian Wilaras nadak gelem ten sene menek. Sawatara jam 9 peteng, Kasi Pidum maan informasi yen kondisi terpidana Titian Wilaras suba ngemelahang. Ia lantas papagina di umahne, Jalan Pantai Karang nomor 18 Sanur, Denpasar Selatan. Jani terpidana abana ke Lapas Kelas 2A Kerobokan, apang ngidang nyalanin putusan kasasi Mahkamah Agung Republik Indonesia ane muungang putusan Pengadilan Negeri Denpasar tanggal 17 Desember 2020. Majelis Hakim tingkat kasasi negasang, yen terpidana Titian Wilaras suba terbukti sah ajak meyakinkan pelih kena kasus tindak pidana perbankan. Ulian ento, Majelis Hakim ngukum bogolan 8 tiban, ajak denda lione 10 miliar rupiah subsider 6 bulan bogolan. Tim Bali Express ngelaporang.